¿Sabes qué es la auscultación? Consiste en escuchar sonidos producidos por el cuerpo a través de un estetoscopio. El estetoscopio aumenta la intensidad del sonido. Debe de haber silencio en el entorno para evitar distracciones. Se coloca el estetoscopio sobre la piel para escuchar y aislar los sonidos. Tener los ojos cerrados ayuda a la concentración, al igual que considerar los sonidos en su integridad. ¿Qué no se debe hacer? No se debe colocar el estetoscopio sobre la ropa, ya que las fibras de la ropa alteran el sonido. Al igual que evitar tocar el tubo del estetoscopio con las manos. Los lugares donde se puede auscultar es en la región torácica, donde están los pulmones, o en el corazón.